Songpijang Christian Church Christmas program, nisim 25, 2020. Thuphon chamna Leng Jesu, Bible chang le Luke bung 2 chang 10 ti hi. Pastor M Thangkeng in ahin sim, houbung miten, houbung committee in phatechan akive in, pha akisah in, chuleh chu mang thei dinga hin jiuvin jong masapen in Pa Pathen kahin thangvah e. Aban in Songpijang Christian Church Christmas program, kum 2020. Chamna Leng Jesu kiti hi, tun haphat hin Pa, Chapa, Lhagao Theng min kahin jin suh tai. Pa Pathen in amang jouse, Aban Lhagao Theng in Pathen nan, eiho ching tauhen. Amen. Ti le ka tao te. Ngailutna lom uva, eingailu uva, tulha phat chan geiya, alungsetna lhagao noiya, eilamkai jing uva, ka Pau, ka Pathen. Kumbul 2020, kumbul ho kai le tong le. Houbung mite, tabang chu, ho kai te. 2020 kumbul ni ite kimang dem, dem tia. Lingvai tai, kaman jing lai, nangman kum le lha, phat ho ni pu pe. Mihemte